Wolong kamaji san kurehi tiadong MS Terang Enterprise pen rongker kar clear hudapan han ador ki jumpen ki piponja pan ke pangdakpong. Langpera habar wolong kamaji san kurehi tiadong KSASI Himalong MS Terang Enterprise Green Vegetables a wholesaler lapen distributor atum a hin pen nonang kileji rongker kar klika pejo atuma pan han ador ki jumpen ki pija pan jesik pondo lason si ar koini phai pho ningkan surihini rankora truck a pharman a habar tin arong tin tami than theli kachipa me mate ke thokki jor ponalong hithialong han ador ki soppi ga jok alang tung pen mate MS Terang Enterprise atuma hin pen rongker kar ki arong aji aphan han ador ki jumpen nonang kileji ar koini phai li ada por phai truck si pen pipon popusi bachini pondo Lapen alang ni tumalong kuan si ador pajum unjima lapen kuan a quantity si kenangjima lapen non pen order kipidunja pan 9954182841 kalite 6000 653136 along humridam itno Wolong komanji pen Napoleon Terang News Fast Karbiang long Tante News Fast kelang ararat tumapan nilihin pen ningkang sama kardom pajero ka pen ada kimi kardom pajero po pita ko non nalitum pan rong kera kardom tami ni pen pajero kardom pen non nili nasuma pulote lake adim ke bolong komaji sankura hithi adu la pen non la MS Terang Enterprise fresh green vegetable ko so wholesaler pulat mate distributor teknologi ini lido arah itu mahin penrong kera farman emena akarbia atuma pan karbi tulang dora atau mana cuma hapensi arang itu mahin pen offer kipi doji ku nasi ini lima mungkin kan tangan lo kapen son tinggi dapat kejadian hanti ada kejumpen rong kera farman kelong konjima laso putar le ini pun cing weapon iko nang kapen arjupon iko nang alam tinggi pen kapen aladak ano bang pen nalitum ko ana dor ki jumpen si longjima la pen home delivery la pusona option tami doma pura rong kera han pura arjupon iko na la pen non ada nalitum bang ko nangkar jupen mobile number along call pen la so han ki ko ana dor pen si longjima la pen la bang so han ki ko ana dor pen si longjima nalitum chini kon iko la separat mate mobile number kita tado na so number lang ignon that 9954188412 labang ka isia mobile number lo ignon isia bangke adu tu bangke 6000653136 number lo nal tumna homri mate call ilu pote ason tim ahan dor terminal tum arjupon long pomate chini pon iko lasi karbi tulang dora tumhan mate news fast kilang Arab korte India pusar tumhan antami nilihin pen juni ripon lo langkara dung mate casing hasona hawar puna kudunia konsistensia atum kunon tami hawar kunon tami lan so adin rom nang humri ikpen imna karbi jan atuma phana jesa purdun mate kacharam tun serailu puranal tumtana humri iknon sabdak lapen ador jumpen long jila anchota kalila alang lituma hin pen an rongkera perman ke discount pipon hila josi nam suri prisi kele lo do anawe an pen pulote alang itum la bang so suri pri rong pen tak me aku ador bang pajum tun si aku ahan pa pipon jip si kipu pondok nasi lo bang so alam le ko ana ho kalima kana ma ili tun ardo andam pen le apon idona laku bang ke non pipon dia hana bang lo pon box ni pon jo Tante, non ke ilitum kular hempu mate MS Terang Enterprise sa along hempu hin pen la ilitum lamthe atupon ikona la hana do anam market alom hana nam su u jethan pen dili kadu kabe lang pherarat hanstami kapachini ji bolong pamajiarat hanstami kapachini ji bangala loje dili tumalo isi wholesale si people wholesaler ni lipini nang tuma media thino aklar ipo athema pini abang kelalo je bok bang ke 1100 la is cartoon do dak 25 kg doji Parokrasi lo
lapen hola motor bang per kg 65 sinon nili tum pipo lapen hola berik bang pute pini are bang ke 60 lapen gazor bang 36 lapen bandha gobi bang ke 14/15 ini quality doji lapen aku bi abang ke 55 lapen bin ola press bin abang hadi pini are bang 30 thongkem se sulibom lapen kirila bang ke ikoi lapen dolang salgom bang ta ingkoi lapen hippie bang ta ingkoi lapen aku capsicum bang 60 trokep lapen hola full kopi bang ini quality doji 15 pen 20 per kg selo lapen hola thepa sima bang thepa bang pulo ingkoi lapen hola limu bang ke puno long se nili tu harogat ham embom lapen heri bang ke thoi the bang ke per kg lo ingkoi lapen krip ho de Tante la nalitum ladak nalitum akular long bangke jong si bobok kami hongkera pho ilin mate plikap si nalitum kejor pulote hitie long bang mate people say ador bang pabak krak kilo mane double and that ya sampai depok kala lo la bangke ni tum bangke wholesale base aguta mane inu chujor chulang atum mate bepari tum bang lo pute la tum aki ong sepo mane atri pen hedi la bok to 25 kg do ala so 25 kala tum batai si sepon ke pon deti dak pen tum isi ala tri bang kon 1.5 kg ni 2 kg ni minus 2 dak pen la pen ho dak la tum along isi ni aki thu do ba ka hino do ko tik dai se hola song bong ben alang li tum isi hisap pen to market long aret bang kaduri lo ne hai se hola bang ke ni tum bang ke kipu dunji bang ke ave office me ave means jong se dak isi bozar committee la pen town committee do hola tum tami isi aret ko chelang du na ba kenang so la pen kadu ko ra tum tami kachini do ba kenang so the se hola tum bang ke akusura se ke jo kusura jo lo putalang tum anam bang en ke en chet nang ko ji athil tum ani sigat nang on edata hai senili tum bang ke la wholesale aret bang seni tum rata thengnu pachini pon cholo pen isi rata thingnu ko pachini kang tunga bang galalo je aning kandang tami ini tum la Januari 5 tarik bang ili tum arong ker than rong ker mate rong ker rong obdo la pen chujun chuku biya daru do ili tum Januari bang ke asenil tum isi pini kapachini kang tung bang galalo je ni tum sari tarik 5 tarik rong ker po sari tarik isi rong ker amen pen isi operason piji kadu kawe rang ferarat arong atum an hantu menili nangli tum media hoi pen kapachini kang tung bang galalo je nom ke bangji tarik 4 ni rong ke rapan nili tum isi nili tum atim ben ni tum la dak tim isi ni tum la bepar klaim ra per ajir pu tum an pen ching isi ni tum la rong ke apharmana bang ke ni tum la sari tarik hat baji ada pen atap hat baji pen ani gang sam 3 bajian bang ni tum isi offer people mane wholesale rate pen kon mani tum wholesale rate seduri po lapen isi arong alo wholesale rate pondet pen alang tum ko anma abil kile lapen nili tum isi diskon pidon jarong tin phanta ala rong keramen pen bang lo tangte tapi nili kechone ni kan tu mang kelalo je kadu kawe gala lang ferarat along tebok terai arat an non tarik horni rong ker kliji arong atum an hantum likap chini kan tu mang kelalo je la non nili tum pen update ini ke 2 tarik lo pen ini sari tarik adap hat baji pen itu isi offer tipo je hat baji ada hat baji pen ani kang sam tili baji ke thoma lan bang ke nili tum dak se doji la pen kadu ko des tame nang li tum nang kili pader pacar lo bote nang li tum pini pen masel kontak